Активно заниматься украинским направлением Джо Байден начал еще в 2014 году. За этот период он успел побывать в Украине 6 раз. Вот что он говорил о российской агрессии в 2015-м во время своего выступления перед народными депутатами. Очень важно, чтобы агрессоры во всем мире поняли, что они не могут танками и оружием погасить мечты и желания народа. Пока существует российская агрессия, до тех пор и цена, которую платит Москва, будет расти. США и Европа будут продолжать оказывать давление, пока Москва не выполнит своих обязательств в рамках минских договоренностей. Санкции не будут сняты, пока Россия не выполнит все свои обязательства по минским соглашениям. В 2009 году, вскоре после нападения России на Грузию, Барак Обама начал свою работу на посту президента США с так называемой перезагрузки отношений с Кремлем. Пост вице-президента тогда занимал именно Джо Байден. Но в 2021, говорят эксперты, очередной попытки подружиться с Путиным уже не будет. Не будет никакой перезагрузки. Мы видим поступки Путина, которые говорят нам снова и снова, что мы имеем дело с жуликом, пусть и президентом, сидящим в Кремле. Я думаю, что администрация Байдена и его окружение хорошо осведомлены об этом, и они знают, с чем они борются. Они уже один раз обожглись на общении с Путиным. Здесь больше нет людей, которые хотели бы дружить с Кремлем. Какие инструменты есть у США? Еще в качестве кандидата в президенты Байден заявлял, Соединенные Штаты продолжат помогать украинской армии, в том числе предоставляя летальное оружие. Вооруженные силы уже получили от США несколько партий противотанковых ракетных комплексов «Джавелин». Но на Донбассе они пока не применялись. Нам навіть по тим самим протитанковим комплексам, наприклад, працювати і працювати. Тобто одна справа – це там декілька десятків цих пускових установок і декілька там сотень ракет до них. Інша справа, коли рахунок піде там на сотні пускових і тисячі вже ракет до них. Тобто навіть в цьому плані є ще куди нам, скажімо, рости. В 2021 году Україна також получит от США 3 патрульних катера типа «Айленд». В отличие от предыдущих, эти поступят с вооружением на борту. То же касается и боевых катеров Mark 6. Их прибытие в украинских ВМС анонсируют на 2022. Когда мы говорим об Украине, я считаю, вы увидите более сильную поддержку вашей страны, чем вы могли видеть за последние 4 года. Новая администрация будет максимально поддерживать Киев и попытается найти новые пути, чтобы серьезно повлиять на ситуацию в Украине. Так что я думаю, вы увидите наращивание мощи. Внешняя политика будет очень сильно отличаться от подхода, который вы видели при президенте Трампе. В то же время, добавляют эксперты, масштаб военной помощи будет зависеть и от действий Украины. Ну, вони чекатимуть, я думаю, реформ сектору безпеки і оборони продовження. Тобто, мовно кажучи, добре, в нас є закон про закупівлю оборони, але ж він не працює поки що ще відповідно. Або реформа Укроборонпрому, як її завершить, як вона буде проходити відповідно. Тобто, загалом я б очікував би повернення цього підходу, який був за Обами. Про те, що ми от постійно говорили, надавайте нам матеріально-технічну допомогу. Американці постійно говорили, шановні, матеріально-технічна допомога – це добре, але є ще якби інституційні реформи, які ви повинні проводити. Президент України Володимир Зеленський хотів би бачити Байдена серед учасників нормандського формату. Об этом он заявив в інтерв'ю изданию The New York Times. США, по його мнению, значительно усилили позицію України на переговорах з РФ. Шанс на це є. Але тим не питання ж не тільки у Сполучених Штатах. Це питання подальших консультацій. Зараз вони відбуваються якраз з Європейським Союзом. І казати, що просто Штати приєднаються до нормандського формату – це однозначно спрощення. Те, що потрібні нові формати для переговорів, і вони обговорюються – це 100%. Але просто давайте не спрощувати, що от умовно Штати скажуть, а завтра чи післязавтра ми доєднаємося до нормандського формату. Я думаю, що американці до нього не будуть приєднуватися і навіть не зможуть приєднатися. Але можливо якісь нові формати. Так, свого часу, коли тільки почалася агресія Росії проти України, на першій зустрічі міжнародній з цього приводу був присутній американський представник, тодішній державний секретар Джон Керрі, це було в Женеві, але цей женевський формат він проіснував власне одну зустріч. А чи будуть якісь нові багатосторонні формати чи ні, подивимось, скоріше за все ні, я думаю, що американці будуть намагатися особисто на одноосібно якось впливати на ситуацію. Ще один спосіб воздействия на Кремль со стороны США –
санкции. И при новой администрации, считают эксперты, они могут усилиться. Уже во время первого телефонного разговора Путин и Байден, кроме Украины, обсуждали еще несколько конфликтных тем. Среди них недавняя масштабная кибератака на правительственные серверы, возможное вмешательство в выборы США со стороны России, а также отравление критика Кремля Алексея Навального. На столі, як в пасіансі, хоча це певною мірою таке цинічне проявляння, але це пасіанс. Дуже багато карт. І це санкції стосовно оточення Путіна, стосовно російського олігархату, системне посилення санкцій щодо російського ВПК. А всі санкції працюють, тільки вони не працюють сьогодні, не завтра, вони працюють стратегічно. Вы увидите очень жесткий и суровый подход к России, когда России четко дадут понять, что более недопустимо то, чем они раньше занимались. США больше не собираются просто сидеть сложа руки и позволять Путину делать то, что он хочет. Особенно, когда дело касается наших друзей и союзников, а также самих Соединенных Штатов. Тем временем, в начале 2021-го США ввели санкции против нескольких украинских политиков, которых назвали частью российской сети влияния и обвинили во вмешательстве в американские выборы. Среди них и депутат из президентской фракции «Слуга народа» Александр Дубинский. Якщо наш стратегічний партнер, від допомоги якого ми дуже залежимо, американці, про це вже говорять, то треба, мабуть, і нам про це говорити. В контексті триваючої війни проти Росії, що є люди, які, власне, підривають наші партнерські відносини стратегічні з Америкою, працюють, власне, проти України, працюють на інтереси Росії, мають бути якісь засоби відреагування, якщо ви хочете дійсно зберігати позитивные двусторонние отношения с Вашингтоном. В любом случае, говорят эксперты, первоочередными для нового президента США будут внутренние проблемы страны. Например, борьба с пандемией COVID-19. Поэтому быстрых решений по украинскому направлению ждать не стоит.